De sey her cayê Tirkîye Bîngol de zî hemwelatî kuçeyon de bî. Bîngolojan heta serê siba nobeta demokrasî tepişt. Sergera teşebusê darbe de sey her cayê Tirkîya vizêr Bîngol de zî yew program tertîb bi. Zaf omar de hemwelatî ino program rê îştirak kerd. Bi hezaron hemwelatî program ra ver bayraqê Tirkîya guret xwu dest û vecîyay kuçeyon. Hemwelatî verê walîtî ra heta Meydonê Demokrasî pey yew bayraqa derg rayîr şî. Program rê kişta hemwelatîyon de zewbîna Walîyê Bîngol Alî Manti, Reîsê Beledîya Bîngol Yucel Barakazî û zewbîna selahîyetkaronê şariston zî îştirak kerd. Biz Allah'a bir Ma Allay ra tersên, ma wayîrê pêxember û kitabî. Ma heta înkay kes ri zilim nikerdo. Mîlleta ma her daîm edalet temsîl kerdo. Ma heta înkay çi kes xulam xwu nikerdo û ma çi kes ri xulamtey zî nikerda. Şarê ma xulamê çi kes nîyo. Eger ma yew bê û pîya hereket bikêr, kes nêeşkeno zirar bido ma. Êr dor serrê 15 Temmuz yo. Par ma 27 rojî te vindertî, ma newe tepiştî. Û êrîz ma va ma yin xayînû hûnê biyar xwu vîr, ma xayîntê yin ma biyar xwu vîr, ma biya miletê xwu vîr kî ma xwu vîra mekir. Sonra vîr hûnê çi newî yonê pîlon viraşt se, e pîlonê yin zî ma bîlese ma bixerib. Devrê 15 Temmuzî ma vêr valîlik ra, Çolîg id vêr valîlik ra ma kot pêser, ma ome hetun 15 Temmuz direniş meydanî. 15 hezar, 20 hezar miletê ma destîn id bayraq yin bî, FETÖ terör örgütü lanet okumuş ke ma ome 15 Temmuz direniş ve demokrasi meydanî. Gerçekten zaf weş yo program ma virêşt. En sebeb ra pêrê 15 Temmuzû şehîdûn ma, Allah rehmê xwu pê bik. Aîle yin rê zaf zaf Allah sabir bid. Gazî ma rê hemin ir Allah şîfa bid înşallah. Bi hezaron hemwelatîyê Bîngolî çarçeweya program de heta sêr sibê nobeta demokrasî tepiştê. Tirkîye de darbe nêbo, darbe hol yo îş nîyo. Î terefê darbesiz yo dönem ma vîyar. Artık Tirkîye ma darbe nêwaze.